Kalatia e 5 foi muamua. O lenei, ina tumau ia i le saolotoga ua faasaolotoina ai tatou e Keriso, ae aua ne i toe taofia i le amo o le pologa. Muamua. Aua ne i taofia i tatou i le amo o le mea lea o le pologa. E i ai tagata kerisiano la e i totonu o le faaolataga la e totonu, la e nofo i le nofoa o le faaolataga la e amo le pologa. Praise the Lord! A le uiga o lea mea, e peiseai o la e te nofo i totonu o le fale o le Atua. Hallelujah, praise the Lord, smile atu i, haka atu lea tagata, viia Iesu. Ui, a la e te nofo, la e te pologa. Pei e tau faapena le soifuaga o lo o i ai ia, a, nisi o tagata kerisiano, la e nonofo i totonu o nofoa o le faaolataga. A la e ata amo o latou avega i o latou ua. Praise the Lord! A o le a le mea e manaomia? E manaomia le faasaoloto o tatou mai mea na. E le gata i na, se faasaoloto mai oe mai lou mafaufau. Kasi na avega lea e mamafa ai le isi. O le mamafa ia o isi iā oe. La e te amo fua avega a isi tagata. La e te tago atu a tau eu ese le mea la le i o i le maka o Simi. A le fai mai le Tusi Paia, se tago oe i le o ngā lāauga i lou, lou fofoga e eu ese. Kasi ngā mea la e pologa isi. Ioe, pei se ata faaleagaga o lea e nonofo tagata i totonu o le faaolataga, a la e tahamo ai avega. A o lea e talanoa mai le Tusi Paia, ua uma ona faasaoloto tāua e le Atua. A o le mea lea e tupu, aui, la e te tago lava ma tuu i tua o lou tua mea, aumai, aumai. Amene! Ua end up i fa oe, a, ua, ua, ua pio ai lou tua i le tahamo o mea a lea e te i totonu o le faaolataga.